við byrjum að vera saman í endurum janúar 64 á balli og svo bara svona smá þróaðist þetta og við erum hér enn saman eftir 55 ár og þarna þetta var náttúrulega mikið á þeim tíma að það voru alltaf böll, það voru ákveðnir aðilar sem að fengu að hafa böll sko sáum það og þrifu þá salinn og bara ein harmonika og jafnvel trommur, það var ekkert annað sem að og þetta bara fannst okkur ágætt og bara nokkri strákar yfir þessa vetur sem spiluðu á harmoniku og mörg pör byrjuðu að vera saman á þessum böllum. Bara það var alltaf spilið svo kölluð vangadanslög og þá bara þróaðist þetta svo leiðis sem enn fóru að vera saman sko við vorum búin að vera saman í svolítinn tíma og ég náttúrulega aðeins eldri og Jói ungur sem allir vita sem þekki okkur og ég held að skólastjórunum hafi ekkert lítist á þetta og kallaði mig á skrifstofuna og ég bara segi það alveg að hann eiginlega ætlaði að stíða okkur í sundur. Það var bara þannig. Hún fannst þetta ábyggilega alveg ómögulegt eins að þetta hélt áfram svona en við létum það ekki stoppa okkur. Nei, þetta var bara þýtti ekkert að vera neitt að skipta sér af þessum málum. Það var málið. Já, svo náttúrulega fóru pörin út á kvöldin og voru svona í skotum og gamla salnum og svo náttúrulega var að fara að byggja þarna nýja skólan sem við kölluðum þá sem er semst á staðnum sem gamli skólinn var og eitthvað var nú hægt að komast þar inn svona á meðan allt var svona bara hrátt þess að menn gátu verið aðeins í skjóli en það var ekkit það að ræða, menn gætu auðvitað, svo stálust menn alltaf hæðin, en það voru aldrei hæðaleyfi eða neitt, þannig að þetta voru einu ráðin til þess að pör gætu bara þróa sín samband og verið saman, það er bara hittast svona. Já, það er bara búið að endast í 55 ár og aldrei verið neitt skuggi á því, held ég. Þannig að það var ágætt að kallinn hafði ekki erindi sem erfiði. Þeir hann ætlaði að stoppa okkur af. Já. En mér þótti samt væntum hann, sko, þetta var ekki þannig. Já, þetta var ljómandi maður.